Zaw htum ai Karai Kasang ang nga u ga law. Dai ni gaw, shaning ningnan, chyeju ningnan rai nga ai. Masha tsawmra law ai rai majaw gaw, punghkum mung n law mat rai na re, lamye chyat chyat rai na, madat rai timung i, Karai Kasang a mungga kaw anhte myit masin kraw lang mahkra bang let rai jang, chyeju hpring tsup ai asak hkrung lam rai na re, ngu nna e, n-gun jaw mayu hku re. Dai ni anhte 2023 ning hpe atsawm sha lai di lu sai. 2024 ning shaning ningnan kaw anhte du taw nga saga ai re. Anhte bai nhtang myit dat yu ai shaloi, tinang a n-gun atsam hte lai di lu ai zawn, nawn ai mung nga yang nga na, rai timung, kaja nga yang Karai Kasang a chyeju san san hte sha re. Nkau mi gaw lai wa sai shaning ten hta e mana maka awng dang ai mung lawm na re. Nkau mi gaw yak ai hkak ai mung lawm na re. Gara zawn rai yak hkak ai lam kaw rai timung, anhte kamsham ai ni hpe pru lawt lu nna hkat galoi mung lajang ya Karai Kasang anhte lu ga ai majaw, shi hpe kamsham ai ni a matu, shi anhte hpe e lit la ya ai, dai ni du hkra hkrung nga lu ai chyeju jaw ai re ngu anhte nai hku rai na hkam la mai nga ai. Dai majaw Karai Kasang a chyeju hpe chyeju kaba sai yaw ngu nna tsun ai hta jan na kaga ga kaba gaw n nga sai i. Dai majaw gaw, dai ni anhte shinggyim masha a asak hkrung lam hta shaning ningnan de sa wa na rai yang, shaning dingsa kaw e anhte lai di mat ai lam ni hpe bai nhtang myit yu rai na, Karai Kasang a chyeju hpe myit dum shakawn nna aten ladaw re. Lai wa sai aten ladaw hta e tinang a asak hkrung lam kaw, lai wa sai shaning kaw e mung, lai wa sai aten ladaw hta mung, kaga ni hku rai nna, tinang hpe e n jaw n ang ai hku rai nna e, amyu myu maw lanyet hkrum ai mung anhte lawm na ga ai. Gara zawn re hkrum timung, Karai Kasang gaw shi a ahkaw ahkang n nga yang, lama mi mung n mai byin ai ngu na anhte chye la mai ai. Yak ai hkak ai lam nga timung, Karai Kasang gaw pru lawt lu na matu hkat galoi mung lajang ya Karai Kasang re hpe anhte tum ai hku re. Ya nang maigan ga de anhte du taw nga ai, shaloi maigan kaw du yang, wuga de na myit dat yang gaw, kai, Japan kaw re da, Asha mungkan kaw tsaw dik ai shara re da, nga jang Japan kaw na wa marai ngai ngai manaw manang wa du jang, kai, Japan pyan nga na i, kai wa lamu de du zawn rai na e hkam sha lawm ai hku nga, rai timung, kaja nga nang kaw Japan de du yu shaloi gaw, myit tawn da gaw ntsa kaw, galaw ra bungli gaw nem dik htum ai kaw rai nna e, aga, ngai ndai de sa gaw shut mat sai, ngu myit ai ten ma nga yang nga na sai. Anhte buga kanu mungdan kaw nga taw nga shaloi gaw, shangun ma ni hte rai na sumpum hpa mung n galaw, lata kahkyin rai na sha ni mung law law rai na rai nga ai. Shaloi e tinang she gara hku rai ta nga she, dai shangun ma ni hpe gumhpraw htuk jaw rai na nga lai wa ni rai yang, Japan du sai kaw na gaw, masha ni kaw na she gumhpraw htuk la ra da. Masha ni npu gaw bungli galaw rai jang she, shawng nnan shata kumhpa lu la ai pyi gaw, n mam la mat hkra re ni mung lawm gaw, aga, ngai wa buga de rau masha ni hpe she kumhpa jaw ga wa i, shata kumhpa jaw jaw rai wa, ya ngai mahtang she i, masha ni kaw na hpa baw rai, masha ni n chyang tai le, ahkan n rai sai law, ngu nna e, myi prwi si she pya rai nna e, rai lai wa ni mung law law rai na sai. Hpa majaw nga yang, ja gumhpraw loi mi, manu dum ai ni she, manu ni she maigan de du wa ra nga gaw. Rai timung, gara zawn re mung mai du ai. Maigan ga de du ai shaloi gaw, tinang hpe e n yu n dawng rai na i, ra mi rai u ga, ngu na e, dat dat ai mung nga na. Rai jang, gara zawn re mung nga na. Ja gumhpraw law law grai myit su majaw sa u nga mung lawm na. Myit n su majaw dat ai mung lawm na. Gara hku mi dat dat, gara hku mi rai rai, Japan de rai rai, maigan ga de du sai nga jang gaw, Karai Kasang sharawng awng ai lam a majaw ngai du re, ngai hku myit la ra. Hpa majaw nga, Karai Kasang a chyeju n lawm yang, lama mi ma n mai byin ai. Dai majaw, dai ni gaw ngai ga baw langai mi lata da ai. Ya de, shaning ningnan hkan e mungga grai tsun sai, rai timung, mungga kahtap htap rai jang mung, n manu na ring nna, Chyum laika hti yu shaloi, kyu hpyi yang Karai Kasang ndai mungga jaw ai. Rai timung, Karai Kasang dai hpe kaja ai hku maw dat nu ai, maw dat nu ngu gaw, lajang dat nu ai ngu ga rai nga. Rai timung, Karai Kasang dai hpe kaja ai hku maw dat nu ai. But God intended it for good, da yaw, kaja hku rai na maw dat ai. Masha gaw n kaja hku galaw dat ai. Rai timung, tinang a matu grau kaja lam byin mat wa ai. Ndai hpe tsun ai ga re. Dai ni anhte ndai lam hpe yu ai shaloi, hpa majaw ndai lam hku rai ra ta nga yang, masha myit ai gaw grai jaw zawn zawn rai na, shadu ai rai timung, nawn ai rai timung, kaja nga yang gaw, Karai Kasang galaw ai chyu sha gring ai re da. Ya ndai kaw e yu dat yang, dai ni Esaia laika daw kaba 55 kaji 8 kaw na 9 kaw, dai kaw lawm kun, program kaw lawm na re. Dai kaw hpa baw tsun ai ta nga, kaning rai nme law, ngai myit mang ai hku, nanhte myit mang ai hku n rai. Nanhte a lam ni nye a lam zawn n rai, nga nna Yehowa tsun ai. Sumsing lamu gaw ginding aga hta tsaw ai nga ai hte maren, nye a lam ni, nanhte a lam ni hta, nye a myit mang ai hku, nanhte a myit mang ai hku hta grau tsaw ai. Karai Kasang myit mang ai kaw grau tsaw dik htum re ai, dai hpe chye na shangun ai ga re ai. Ndai gaw mungga, Esaia 55 kaji 8 kaw na 9 kaw ndai hku nan tsun da ai. Dai majaw gaw, nang ngai dai ni du hkra asak lu hkrung ai Karai Kasang a planning n nga yang, n lu hkrung ai. Karai Kasang nan ngai hpe e tsawra nna, shi lam woi majaw re ngu ndai hpe anhte yin la na matu re. Yak ai hkak lam gara zawn rai timung, kanu kawa ni a npu kaw e nga taw nga yang gaw, lama mi nga jang, anu, awa, nawk rum la hpa law ngu na tsun na, maigan kaw nga jang, kanu kawa gaw sumtsan kaw rai masai gaw, n rai i? Anu e, wa e, n mai masai. Nawk rum la rit law nga gaw, nbungli mung jawn ra, wanleng mung jawn ra, ya ndai laman hta pyi gaw, Myitkyina Yangon pyi gaw, mai hkawm sani? N mai hkawm ai she rai sam sai. Sammung htaw Lashu, Muse i, Namhkam ga kaw na nang Yangon du hkra pyi n mai hkawm mat sai. Yak ai gaw, gadi karum la tim n mai. Dai majaw, galoi rai timung, anhte hte htep rau rai nga ai Karai Kasang, galoi rai timung, shaga yang htan ai Karai Kasang, hpyi yang jaw ai Karai Kasang, anhte lu ga ai re majaw, dai Karai Kasang hpe anhte shaning ningnan kaw na shaning htum du hkra i, sha n-ga, htani htana anhte matut na manoi na sa na matu re. Shaloi, anhte ndai lam hpe kaja nan teng nga ni ngu hpe mungga kaw na anhte chyawm hkaja ga. Mi na ga baw kaw yu ai shaloi gaw, Yawsep a lam hpe tsun ai. Dai majaw gaw, Yawsep a lam hpe garai n tsun shi yang, anhte shaning ningnan rai sai re majaw gaw, anhte chyeju ningnan de sa ra ai. Dai na rawt jat wa ra ai ngu ai lachyum nga ra ai. Dai majaw rawt jat wa ra ai ngu, ngai Hkristan tai sai majaw gaw ngut sai ngu hte, n ngut ai. Dai majaw gaw, maning ndai tsang kaw rai yang, daning ndai tsang. Dai kaw na i, htining ndai tsang. Jawng lung wat wa ai shaloi tsang langai lahkawng masum lung wa ai hte maren, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai makam masham madang kaw mung, tsang hte tsang, tsang hte tsang, laning hte laning dai hku nan rawt jat wa na matu ahkyak ai. Dai majaw ndai hku rawt jat wa na matu, ndai Karai Kasang gaw kasa Pawlu hpe Chyoi pra Wenyi ni hte shaga nna, shi gaw Roma hpung masha ni hpe tsun dat ai mungga nga ai. Roma laika daw kaba 8 kaji 28 kaw na 30, ndai kaw yu yang, gara hku tsun ai ta nga yang, ndai, let me hti yu ga lai e. Dai rai nna, shakyet tawn da ai hte maren, shaga la ai hkrum ai ni ngu ai, Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu, yawng mayawng mai kaja hkra jawm byin wa sai. Anhte chye ga ai, kaning rai nme law, shi a kasha gaw kahpu kanau lanlak hta e alat ningshawng tai u ga, shawng nna chye tawn da ai ni hpe, shi a Kasha a gawng shingyan hte bung na matu, shi shanhte hpe shawng nna san tawn da mu ai. Shawng nna san tawn da sai ni hpe mung, shi shaga la mu ai. Shaga la mu ai ni hpe mung, shi dinghpring shangun mu ai. Dinghpring shangun manu ai hpe mung, hpung shingkang lu shangun mu ai. Ndai tsang hte tsang makam masham lam hta rawt jat wa na lam hpe tsun da re. Gara hku rai ta nga yang, Karai Kasang gaw sumsing lamu ginding ga hkrung hkrung ma, tu matu ma hkra hpe shi hpan ai. Hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai shinggyim masha hpe mung shi hpan ai majaw, shi ndai ni hpe chye ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe n chye n re chye, rai timung, shi hte anhte gaw chye chyap ra ai. Anhte mahtang shi hpe Karai Kasang hpe, hpan madu Karai Kasang hpe chye ra ai. Dai majaw, chye chyap jang she, Karai Kasang a tsawra shawng mi hkam la lu ni re da. Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu gaw, shi gara hku galaw ta nga she, dai ni anhte nang gaw kamsham ai hpung masha ni, mungga madat taw nga ni yawng hte ma, nang gaw dung taw nga ni yawng hte ma, Karai Kasang e, Karai Kasang gaw nga yawng dang hta mahkra hpe hpan da ai hpan madu Karai Kasang re, nye a hkye la madu re, nye a asak madu re, Karai Kasang gaw nye a asak madu re ngu nna yin la sai ni re majaw, Hkristan tai ni sai, tai ni hkrai rai sai. Shaloi Karai Kasang hpe tsawra sai ni re, dai hte ngut hte ngut ai da, dai hpe she grau gaw, Karai Kasang hpe anhte tsawra nna nang kaw du ni rai sai. Rai timung, dai ni a matu yawng mayawng gaw mai kaja lam byin shangun ai da. Mi tsun ai, Hkristan tai jang gaw zingri zingrat n hkrum na sai ngu ai n re, mai hkrum ai. Rai nna she, myit ru myit ang myit hkri lit li n hkrum na sai ngu mung n re, mai naw mai hkrum ai. Rai timung, dai zawn re hkrum ai lam mahkra mung, kabu gara lam mahkra mung, hpa baw a matu re ta nga yang, yawng mayawng gaw mai kaja lam a matu byin wa sai she nga, yawng mayawng gaw mai kaja lam a matu byin wa ai. Myit ru myit tsang myit hkri lit li hkrum ai, ruyak tsinyam hkrum ai kaw na rai timung, bai nhtang myit dat yu shaloi, aw, Karai Kasang ngai hpe ndai jahkrum ya ai majaw, grau mai kaja lam byin wa a hka ngu hpe chye na matu re da. Dai majaw gaw, dai gaw kung kyang ai, kung ai kyang ai Hkristan tai wa na matu re, dai hpe e mature Christian byin wa na matu, Karai Kasang lajang ai ngu hpe nang kaw mu lu ai. Dai majaw gaw, nambat langai gaw, Karai Kasang hpe shawng anhte chye ra ai. Dai majaw, Karai Kasang hte hkau chyap sai ni hpe Karai Kasang gaw chye tawn da sai re majaw, shi gaw dai chye tawn da ai ni hpe, shi a kasha gawng shingyan i hte bung ai hku rai nna, anhte gaw Yesu Hkristu hpe hkye la madu, asak madu, Karai Kasang kasha rung ai yin la hkap la ngut ai hte gaw, Yesu Hkristu a wenyi anhte kata kaw e shang shanu sai nga jang, Yesu a marang e anhte hpe hpa baw galaw ta nga yang, adopted galaw la ai, ma bau la hkrum ai zawn rai na rai jang she, Yesu a wenyi marang hta sumsing kawa seng hpe wa ngu na mai shaga sai majaw, Karai Kasang a kasha tai lu ahkang lu la ai. Dai majaw gaw, dai ni hpe gara hku di ta nga, shi shanhte hpe shawng nna san tawn da, dai chye sai ni hpe, dai ni anhte Hkristan tai na matu shakut ai majaw n re, Karai Kasang a shadawng shada da sai majaw, Karai Kasang gaw ndai ni gaw nye a kasha ni re ngu na san tawn da lam shi galaw ai da, yu, san tawn da ai da. Dan na shawng nnan kaw na Karai Kasang san tawn da sai, anhte Hkristan tai ra ngu, Karai Kasang kasha tai na ngu hpe Karai Kasang shawng ningpawt kaw na lajang da chyalu. Dai jang, san tawn da hkrum sai ni hpe gaw Karai Kasang gara hku di ai ta nga, shaga la ai da kai. Shi shaga la sai anhte hpe, shaga la hkrum sai. Dai jang gaw, shi shaga la hkrum ai ni hpe mung, hpa baw byin shangun ai, shi dinghpring shangun ai da. Dai majaw Hkristan tai sai hte ngut sai, ngai mying gun ai hte ngu n ngut ai, hpa baw rai ta, dinghpring ai kaw du ra ai. Hpa majaw dinghpring ai ngu gaw, n magaw ai lam hpe tsun ai. Dai majaw malang ai hpe tsun ai. Dinghpring ai ngu gaw, ding ai gaw gade ram du hkra ding a ka, hpring hkra ding ai hpe tsun ai. Myen mung kaw gaw, n mai masu ai, Japan du jang mai masu ai, dahku n re. gara kaw mung n mai n su ai, dinghta mungkan ga kaw dinghpring hkra rai na ding ai gaw, Madu Yesu re majaw, dai ni hpe e Madu Yesu Hkristu wenyi up shangun na, dinghpring shangun ai re. Dai lam de woi shadu wa ra ai. Lai wa sai ten na daw hta, anhte gaw mying gaw Hkristan re nga, rai timung, hpa baw rai ta? N ding n hpring ai hku rai nna asak hkrung ai ni grai nga ai. Myen mung masha rai yang jahtam gaw, Myen ga grau nga ta nga yang, mu ta mapa, kadai sharin ya rai taw? Yaw. Ndai gaw, gara jawng kaw mat ai n sharin ai. Jawng n lung ai wa mung ndai lam hpe chye ai. Bai sagawn yu yang, gara kaw na sa ta, gumlau nat kaw na sa re. Gumlau nat gaw, shi gaw masu ai. Dai na she, masu ai na matu sa wa ta, lagu na matu sa wa ai, hpa baw naw na, sat na matu, hpya lu hpya sha na matu sa she nga gaw, hpa majaw shi masu ra ai, hpa majaw shi lagu ra ai, dinghta mungkan ga kaw shi n hpan tawn da ai, dinghta mungkan ga hpe shi n hpan ai, hkrung mahkrung tu ma hkra, dinghta mungkan hpe hpan da gaw Karai Kasang. Dai majaw Karai Kasang gaw shi hpan ai, shi madu ai, gumlau nat gaw shi n hpan ai, shi n madu ai majaw Karai Kasang hpan tawn da kaw na shi sa lagu ra ai. Dai majaw lagu ai gaw gumlau nat a bungli, lagu nna masha ni hpe hkalem nna jaw ai. Rai timung, lagut wa sa lagu nna mai jaw timung, tutnawng e shi n lu jaw n rai i? Dai majaw, gumlau nat jaw gaw jahkring mi sha re, na na n lu jaw ai, dai hpe tum ra ai. Dai majaw, anhte gaw htani htana madu ai Karai Kasang kaw na lu la mai ai ngu hpe myit dum nna, dinghpring ai Karai Kasang kaw dinghpring hpring rai nna kamsham let anhte manoi ra ai. Shaloi Karai Kasang gaw shi nan dinghpring shangun ai. Dai majaw, nang ngai a marang e dinghpring lu n re, Karai Kasang a chyeju san san hte dinghpring ai re. Dai majaw, dinghpring shangun ngut sai ni hpe, ngai dinghpring sai majaw ngut sai ngu, n re ai da, n ngut ai da. Dai ni hpe gaw hpa baw naw jaw mayu ta nga, hpung shingkang naw jaw mayu ai da. Hpa baw da aw, hpung shingkang. Karai Kasang hpe kamsham ai nawku gaw re rai timung, hpung shingkang yawng hte n lu la ai, yawng hpe lu la shangun mayu ai. Makam masham hta e i, grau nna dinghpring nna, Karai Kasang ra hku hkawm sai nga jang, Karai Kasang gaw dai wa hpe hpung shingkang jaw ai da. Dai majaw dai hpung shingkang hpe glory ngu tsun ai i, ndai hpung shingkang shadan dawng lu na matu ngu jang gaw, Karai Kasang a hpung shingkang n lu yang, gara hku lu shadan dawng na n rai i? Dai majaw dai hpe lu la hkra, anhte shaning ningnan kaw na shaning matut na sa wa na rai yang, tsang hte tsang makam masham lam hta ma rawt jat wa ra, ndai hku rai nna asak hkrung ai lam hpe, Jinghpaw ga hku tsun ga nga yang gaw, magam myit rawng ai masha, dai hpe tsun ai ga re. Hpa baw da aw? Magam myit rawng ai masha byin wa ai. Magam myit ngu gaw, tinang a matu tinggyeng dai hku sha n myit ai. Yawng a matu ngu na, yawng hpe hkye la ra, yawng hpe lu woi awn ai myit ngu ai, myit malawm magawm ai, ginlawm ai myit kaba hte rai na, woi awn ai chyeju dai hku jaw ai da. Dai majaw ya ndai kaw e, ga shadawn langai mi law law nga kaw nna, Chyum mungga kaw law law nga kaw nna, ngai dai ni lata da gaw, myit anhte Chyum laika kaw hti ngut sai, hpa baw lam hti rai? Yawsep a lam re ai. Yawsep a lam anhte yawng chye ai. Israela ngu ai amying lu mat wa ai, Yaku a kasha marai 12 kaw na, la kasha hpe tsun ai, numsha n lawm shi, naw, numsha hpe n hti shi rai jang gaw, la kasha 12 kaw na shi i langai mi rai nga ai. Rai jang gaw, Yawsep gaw myit su ai da, shi asak 17 ning sha naw rai yang, kanu kawa a ga madat nna shi gaw sagu bai nan rai ma ai. Rai nna she, kawa a tsawra ai mung shi hkam la ai. Hpun palawng mung i, grai tsawm hkra mung jaw ai. Dai hpe e kahpu ni gaw, n ding n hpring ai hku, n san n seng ai hku galaw bungli, sagu bainam rem ai lam i galaw ya yang mung, manu ai hku galaw jang, kawa hpe e report wa jaw jaw hku rai nga. Shaloi kawa hpe dai hku rai na rai jang, shanhte n ra ai. Shi kahpu ni gaw shi hpe rim la nna, gara kaw bang kau rai? Htaw hka htung kaw kabai bang kau ai. Sat kau ga ngu nna, kawa hpe gaw si mat sai ngu nna i, shanhte shi palawng kaw e sagu sai ni hpa ni i, galu la nna he, na kasha, nang tsawra di kasha si mat sai ngu na wa madun nna, Yaku gaw grai hkrap ai. Mana maka hkrap re shaloi, hpa baw byin na ta, shanhte gaw, jahtum ai gaw shi hpe, sai hkaw lam gaw n kaja ngu na Chyum laika kaw nga re majaw gaw, masha hkum sat nga re majaw gaw, sat ai hku gaw n di ga ngu na she, media hpyen, media traders ngu ai i hpaga la ni du wa shaloi, gumhpraw lap gade hta aw, lap 20 hte dut dat ma ai. Shaloi gaw shi ga tsun ga nga gaw, shi hka htung kaw kabai bang hkrum ai shaloi shi i pyaw na rai? N pyaw na. Shi kahpu kanau ni, kahpu ni she shi e dai hku galaw ai. Dai na shi hpe e dut hta kau ai. Egutu mung de du mat wa. Potiphar nta kaw e mayam wa tai ai. Mau nan re yaw. Ndai zawn re shaloi e shi gade ram hkam sha na rai? Egutu mung ngu gaw Hkanan ga kaw na grai tsan ai ga le i, lamu ga kaw rai. Mayam wa yam ra ai. Kadai maw dat ai rai? Shi kahpu ni maw dat ai lai. Sat kau sai nga, kawa mung si mat sai ngu sha myit da sai. Rai jang gaw, n nga mat sai ngu ram rai mat ai. Shaloi ndai lam hpe yu ai shaloi, grai mau nan re gaw, myit anhte hti kaw e mu sai lai. Ya ndai lam hpe e ngai tsang hte tsang tsun dan wa na gaw, hpa baw rai ta, Ningpawt Ninghpang lai pa ka daw kaba 37 kaji 24 kaw ndai hku nga ai. Shi hpe rim dun la nna, dai nhkun hta sa jahkrat bang kau mu ai. Dai nhkun kaw ntsin n rawng ai nhkun ahkraw rai nga ai. Yaw, dai kaw nhkun kaw kabai bang kau ai. Dai hpang daw kaba 37 kaji 28 kaw, ya Midian hpaga la ni lai sa wa ma ai. Shanhte mung dai nhkun hta na Yawsep hpe sa shaw la nhtawm, gumhpraw lap 20 hte Ishmela masha ni hpe dut ya kau manu ai. Dai ni gaw Yawsep hpe Egutu mung de woi sa wa mu ai. Yaw, Egutu mung de woi du mat sai. Pyaw na i shi lai, dut sha katut ai ngu pyaw na re, n pyaw ai. Tsinyam tsinyam hkrum na re, rai timung, ngai mau gaw, Yawsep gaw shi kahpu ni i, shi hpe e nhkun hta kabai bang ai nga timung, ai, hpu ni e, dai hku gaw shum galaw mu law nga, n ka da e, hpa n tsun ai. Nanhte n jaw hku gaw shum di mu nga mung n tsun ai. Nanhte ya she galaw yaw, katut sha na lu, ya ngai shakrip na re nga mung n tsun ai. Galaw mahkra hpe shi i hkam ai rai, hkam ai. Magam myit rawng ai ngu gaw ndai re. Shi nambat langai gaw Karai Kasang hpe e kanu kawa a marang e chye tawn da ai. Karai Kasang gaw tengman ai Karai Kasang re, matai hkum dawp mu, matai dawp na ahkang ngai chyu sha lu ai ngu hpe shi chye tawn da ang ai. Dai majaw shi kahpu ni hpa baw galaw tim shi n tsun ai. Kai ya, dai kaw na, ya daw kaba 39, Ningpawt Ninghpang daw kaba 39, kaji 2 kaw na 3. Ya ndai bulletin kaw yawng n lu ka bang ai gaw n shang ai majaw re, rai timung ngai dai kaw e ka tawn da ya, Chyum daw ni ka da ya. Yehowa chyawm gaw Yawsep hte rau rai nga ai rai nna, shi gaw myit kaw du ai wa rai nga ai. Ndai Yawsep gaw shi dinghpring ai re majaw, myit tsun ai dinghpring sai ni, dinghpring ai re majaw gaw, Yehowa Karai Kasang gaw Yawsep hte rau re ai la. Dai majaw, anhte hte Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang rau rai na matu, anhte gaw dinghpring ra ai, ndai hpe e mu nga. Dai jang, shi madu, Egutu masha ni nta hta shi nga nga ai, Potiphar nta kaw nga ai. Yehowa shi hte rau rai nga ai rai nna, shi galaw ai amu yawng mayawng hta Yehowa sharawng awng ya wu ai gaw, shi madu mu ya wu ai. Yaw, shi mayam she re ai Yawsep mayam tai mat wa. Rai timung, Yehowa Karai Kasang Yawsep dinghpring ai hpe mu ai majaw, Yehowa Karai Kasang gaw Yawsep hte arau rai nga ai. Rai jang gaw, shi galaw ai lam yawng mayawng hpe Yehowa Karai Kasang awng sharawng ya ai da. Lama Yawsep gaw shi matsat shabat re bungli galaw ai rai yang, myit magaw hku rai yang, Karai Kasang lawm na i? N lawm ai, dai majaw shi gaw dinghpring ai magam bungli, jaw ang ai tengman ai hpe sha galaw ngu lachyum rai nga. Dai majaw gaw, Yehowa Karai Kasang sharawng awng ya wu ai, ngu ai gaw, shi hpe e woi taw nga ai mayam madu i, Potiphar, dai wa gaw mu ya ai, da yaw, kai, mu ya sai. Rai chyawm gaw, ya, Ningpawt Ninghpang daw ba 39, kaji 7 kaw bai yu ga. Dai hpang shi a madu jan gaw, Yawsep hpe ra nna, ngai hte rau yup ga, ngu wu ai. Kai, ya chyawm gaw, ahkaw ahkang kaba lu sai nga she n nga na i? Shinggyim masha ni rai yang le, mungkan shinggyim myit hku rai yang gaw, i myit na rai? Rai timung, Yawsep gaw dai hku n myit ai. Gara hku myit ai rai, Yawsep gaw, Karai Kasang a man kaw dinghpring ai rai, Karai Kasang gaw yawng hpe mu mada Karai Kasang re majaw gaw, ngai n jaw n ang ai lam, n daram shut shai ai lam, Karai Kasang a man kaw shut hpyit lam ngai n galaw na re ngu na shi myit dawdan da ai, makam lu da ai. Dai majaw gaw yu, shi hpe e, dai hku rai nna e, shi madu wa Potiphar jan shi i hpe shaga timung, shi n hkraw ai. Dai majaw shi hpe e, ya prat na num ni nkau mi zawn i, shinggyim ahkaw ahkang nga ni, grai nga ai, dai zawn hte n rai i, Yawsep hpe rim nna e, woi karawt rai jang, Yawsep gaw, "Oh, n mai lu," nga na e, hpa baw rai ta? Aking! Lak nna e, hprawng tun dang mat wa shaloi, hpa baw shingam da, hpa baw hpe, dai hpaw, Potiphar jan hpa baw lu la da. Shi lawai ai hpa baw i, nba palawng kun dai, rim tawn da na she shi madu wa hpe e masu ai hku rai na shi bai sa tsun sai gaw, na mayam Hebre la wa, ngai hpe ndai hku rai nna e, roi na hkyen ai nga, kaja nga re i? N re. Shi lak nna hprawng mat wa ai majaw, shi gara de du ai rai chyahtum gaw, htawng de hkrat mat ai. Ya nang kaw bai yu ga. Ningpawt Ninghpang daw ba 39 kaji 9 gaw, ndai nta e ngai hta grau kaba ai kadai mung n nga ai, nang hta kaga hpa mung ngai hpe hkum ai n rai, nang gaw shi a madu jan she rai nga ndai. Dai rai nna, dai n hkru ai amu kaba hte Karai Kasang a man e ngai kaning rai shut hpyit lu na rai ta, ngu nna tsun wu ai. Yawsep a stand, tengman ai stand. Shi gaw, Yawsep gaw grai myit su ai re majaw, kangka majaw, chyeju lawm ai majaw, Potiphar gaw ndai shi a nta kaw nga manga mahkra nang madu u, ngu na tsun ai. Rai timung, dai madu na kaman u ngu gaw, Potiphar madu jan n lawm ai da, nang n lawm ai yaw, na madu wa ngai hpe ap ai gaw, nang n lawm ai lu? N nga i? Ya prat na ramma ni gaw mi bai hku tsun gwi na kun anhte i? Kai, nang n lawm ai lu? Dai majaw dai gaw n mai, Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang a man kaw e, ndai ram n hkru ai amu kaba, ngai gara hku shut hpyit lu na rai ta? Nga na tsun na, hprawng tun dang mat wa ai da. Loi na shadu yin dai lai. Gade ram shi arang bang nna e daw jau ai, dai gaw Karai Kasang a chyeju lawm ai, dingman ai gaw chyeju lawm ai. Dai majaw, manang wa a, manang wa hpe jam jau jaw n rai sha, manang wa hpe e chyeju jaw ai asak hkrung lam Yawsep byin mat wa ai. Kai, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 29, 39 kaji 20 kaw gara hku bai tsun na ta? Yawsep hpe dai hku tsun ai majaw, Yawsep hpe gaw rim la nna she, madu wa gaw, madu jan tsun ai hpe kam sai gaw, n rai i? Rim la nna, rim la nhtawm, hkawhkam sharin da ai masha ni rawng ai htawng hta shi hpe rawng da wu ai. Dai rai nna, Yawsep gaw htawng e bawng dung nga ai. Yawsep yaw Potiphar jan shaga ai shaloi n hkraw ya majaw, gara de du mat wa ai, htawng de du mat wa ai. Hkawhkam ni a bungli shut ai ni i sharawng ai htawng kaw wa du mat ai. Karai Kasang lajang ai lam rai. Pyaw na shadu ai ni, masha gaw kalang nang gaw, ngai dingman ai hku galaw jang gaw, grai grai jaw na re, mungkan masha ni yawng hte ngai hpe shakawn na re ngu na shadu chye ai. tengman ai kaw, dinghpring ai kaw tsap jang, mungkan shinggyim masha ni gaw n du n dawng na re da. Hpa majaw re ta nga yang, Madu Yesu ndai hku tsun ai, nanhte ngai hpe lata la myit dai n rai, ngai mahtang nanhte hpe lata la, Madu Yesu gaw shi sape ni hpe tsun ai le. Rai majaw gaw, mungkan masha ni gaw nanhte hpe n du n dawng na re. Rai timung, nanhte hpe n du n dawng garai n rai shi yang, ngai hpe shawng n du n dawng ma ai hpe chye da mu. Dai re majaw, nanhte gaw mungkan masha ni e n du n dawng ai ngu gaw, mungkan kaw na, mungkan masha kaw na ngai nanhte hpe lata la ai re majaw gaw, mungkan masha ni gaw n du n dawng re. Tsun mi gaw, mungkan masha ngu hte shi sape ni ngu kaga ga galaw da ai. Dai ni kamsham ni hte n kamsham ni kaga ga re. Dai majaw kamsham hte tsun taw nga ga. Rai jang, kamsham ai ni hpe gara hku rai ta nga, mungkan ga kaw na anhte hpe lata la ai re majaw gaw, mungkan masha ni gaw, gumlau nat hpang hkan ai ni gaw, Karai Kasang hpang hkan ai ni hpe n du n dawng rai na ra ai da. Rai jang, dai gaw, dai hpe e nanhte myit hta hpa hkum bang da. Rai timung, matai dawp na ngai she lu nga, Karai Kasang tsun ai, dai hpe e Yawsep gaw shi chye tawn da nga ai. Dai majaw shi hpa n di ai, dai hpe anhte dum ra ai. Agung alau gaw gara kaw du timung, mai hkrum ai, myit su jang n hkrum na re mung n mai tsun ai, grau myit su jang grau i, agung alau mai hkrum ai, grau dingman jang grau nna e n du n dawng ai mung, mai katut ai, rai timung, matai dawp na matu anhte n mai galaw ai. Matai dawp na ahkang Karai Kasang shi chyu sha lu hpe anhte myit dum ra ai. Kai ya, Yawsep gaw htawng rawng mat sai. Dai kaw na, daw kaba 40 kaji 39 kaw na 40 kaw hpa baw bai tsun a ta nga. Bai Hparao gaw Yawsep hpe, Karai Kasang gaw nang hpe ndai amu yawng madun nit dai majaw, nang zawn myit su ai hte hpaji rawng ai masha n nga ai. Nang gaw nye a nta hta hkaw up tai lu na rai nga ai. Na a ga hte maren, nye a mung masha ni mahkra hpe up hkang shangun na de ai, tingnyang hte sha ngai nang hta grau na nngai, ngu wu ai. Kai, lachyum gaw htawng rawng mat ai, dai shaloi shi gaw Hparao hkawhkam wa i, yup mang mu ai hpe yup mang htai na masha gade tam yu timung n mu rai jang e, jahtum ai gaw, Yawsep gaw yup mang htai ya ndai, hkrak nan jaw mat rai jang gaw, yup mang jaw mat ai majaw, kaga ni hpe e, gade Egutu mungkan ting hpe e, tam yu tim hpaji chye n nga, shi chyu sha rai sai majaw, shi gaw nambat lahkawng na, tsun ga nga gaw, hkawhkam a npu na, mung up du kaba tai mat sai. Myen, ya hku nga Prime Minister ngu ga i, nang gaw hkawhkam nga ai, dai npu gaw Prime Minister nga zawn e, Prime Minister tai mat wa. N mau i gaw, shi gade ram arang bang ai ngu shadu ai rai. Karai Kasang a ga madat ai, Karai Kasang n ra ai hpe gaw n galaw, Karai Kasang ra ai hpe chyu sha galaw. Dai shaloi gaw awng padang lam lu nna, Yawsep a marang e shi sa du ai shara kaw chyeju lawm mat wa hpe mu lu ai. Hpa majaw shi Yawsep gaw magam myit rawng ai majaw re, dai ni ndai kaw e mu lu ai. Dai majaw shi gaw Egutu mung ting na hkawhkam, nambat lahkawng na i, hkawhkam a npu na wunji hkyuk tai mat ai hkawhkang lu ai. Dai ni anhte ndai hpe e, hpa majaw tsun a ta, Yawsep hpa majaw shi hpaji byeng ya, zai byeng ya lu la ai rai. Hpa majaw lu la ai rai. Yawsep gaw dai chye htai na hpaji byeng ya, zai byeng ya i, Karai Kasang kaw na jaw ai re da. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpaw madun ai. Ya ndai Ga Shagawp laika daw kaba 9 kaji 10 kaw yu ga. Yawsep hpe, Yehowa hpe, Yawsep hpe n rai, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw hpaji byeng ya hte chye chyang ai a npawt rai nga ai. Chyoi pra ai wa hpe chye chyap ai gaw zai byeng ya rai nga ai. Chyoi pra ai gaw sumsing Karai Kasang sha re majaw, Karai Kasang hte chye chyap ai gaw zai byeng ya re da. Dai majaw shi gaw hpaji byeng ya gaw shin la na pyi naw lu n rai, rai timung, npawt gaw Karai Kasang a mungga re. Sai byeng ya ngu gaw, n sharin ai sha rai timung, hpa baw sumsing Karai Kasang Wa kaw na, jaw ya sai byeng ya, ndai gaw shut nga, ndai gaw jaw nga ngu, ndai hpe chye ging hka ai wenyi sai byeng ya, ndai hpe lu la lam re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha yawng hte e, grau na anhte myit dum ga, shi a kahpu kanau ni gaw, kahpu ni gaw, Yawsep hpe jahtum hku na tsun ga nga yang, gara hku di ta nga yang, nang kaw yu ga, shi hpe e rim dat ai ni i? Ya Yawsep gaw wunji chuk, Egutu mung gaw wunji chuk tai mat sai. Hpa baw rai ta, hku wa gade ning rai ta nga, 7 ning, 7 ning i, ndai hku rai na rai jang gaw, hpa sha na mung n nga mat sai, hku wa wa mat sai, Palestine ngu ndai shara shagu ndai sinpraw ka-ang kaw hpa n nga mat sai. Rai timung, nai myit ngu ai, nai hka rawng nga ai ndai Egutu mung makau kaw gaw, ya ndai kadai woi kaw la, Yawsep gaw wunji chuk galaw rai na she, hku wa 8 ning, 7 ning hku wa wa na re. Rai n wa shi yang, hpa baw rai ta, 7 ning kaw mana maka ja tsawm ai i, hkai mai nga na re nga, dai hpe e 7 ning ting na yawng hpe htawm tawn da nna, mamdum ni mungdan ting galaw tawn da nna, jahting tawn da ai. 7 ning hku wa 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 hte gaw kaning n chyi di sai nai, mahkra dai shaloi shi kawa hte kahpu ni yawng hte gaw hpa baw kaw du wa rai, shi kaw e hku wa lawt na matu mam ni sa hpyi re shaloi gaw, Yawsep de hkrum sai gaw, shaloi gaw, mahkra shi rai n tsun dan shi shaloi shi a kahpu ni kawa ni hpe i, shi gaw chye taw, rai timung, shi kahpu ni gaw n chye shi ai. Yawsep re hpe n chye, shanhte na kanau re hpe n chye ai. Rai timung, shanhte gaw maw lanyet nna si mat sai ngu sha myit ai. Rai timung, kaja nga Karai Kasang, Yawsep hte Karai Kasang rau re majaw gaw, shi n si ai. Prime Minister pyi byin mat wa re shaloi gaw, kai jahtum ai gaw kadun ai hku tsun na, chye mat ai n rai i? Rai jang, chye tawn ta, ngai gaw nanhte a hpu ni e, nanhte dut sha dat ai i? Yawsep nanhte na kanau ngai rai nga nngai, nga hte gaw, htura ni gaw i hkrit ai rai. Hkrit na she, kai, anhte na kanau ndai wunji chuk tai taw nga hkan, ndai wa chyawm ya an nau ni hpe, moi, an nau ni i, shi hpe galaw zawn na, shi krip sa na re, matai dawp sa na re, ngu nna e i hkrit taw rai. Grai hkrit ma a da. Kaning nan n chye di rai na rai jang she, shi hpe e tawngban ai hku re da. Dai majaw gaw, tawngban ai hta, dai ni na ga gaw, gara hku rai sa nga, nanhte gaw n jaw n ngang ai hku ngai hpe i, maw dat ma ai nga lai i, galaw ma ai, dai lam hpe anhte shi na Yawsep a magam myit kaba hpe ya mu na matu, gara hku rai ta nga, myit anhte hti sai, langai hpang langai loi hti na hpungdim na re. Ningpawt Ninghpang daw kaba 50 kaji 16 kaw na 21. Dai rai nna, shanhte gaw Yawsep hpang de kasa shangun dat nna, shi kahpu ni nga, shanhte nga shi kahpu ni hpe tsun ai. Anhte na a nhpu nnau ni nang hpe n hkru ai hku galaw kau saga ai rai nna, yu, n hkru n kaja hku galaw kau saga ai. Dai nang hpe shut ai mara dat kau ya mi, ngu nna Yawsep hpe sa hpyi mu, ngu nna na nwa garai n si yang, anhte hpe htet da ma ni ai. Yaw, kaja, shanhte pyi mam sa hkrum na, kasa dat na i sa hkrum shangun ai da. Kawa a mying naw gang ai hku nga, kawa gaw, na nnau hpe i, tawngban mu, ngu na tsun da ai, ngu tsun dat ai. Dai rai nna, na nwa Karai Kasang, na nwa a Karai Kasang a mayam ni hpe, yubak mara raw dat kau ya mi, ngu nna hpyi mu ai. Yaw, shi kahpu ni hpe lai i, Yawsep e, nang hpe an nau ni shut kau sai, dai majaw mara dat ya mi, ngu nna tsun ai. Shing nga tsun ma ai majaw Yawsep hkrap nga ai. Shi kahpu ni shi hpe e tawngban ai shaloi, kahpu ni myit malai lu ai hpe mu jang, Yawsep gaw i hkrap ai rai, hkrap ai. Shi i kabu ai rai, kabu na hkrap ai i, shing rai, gara hku hkrap ai rai na rai. Kahpu ni gade ram n hkru ai myit jasat rawng ai hpe, dai kaw na myit malai lu masai lam i, shi a man kaw tawng ban ai hpe chye jang shi grai kabu ai. Dan jang Yawsep hkrap nga ai. Kahpu kanau ni mung shang nna shi a man e dingnyawm dagup let, yu u, anhte gaw na a mayam ni rai nga ga ai, ngu mu ai. Yaw, gade ram re ta nga, kahpu ni mahtang she kanau a hpa baw rai, mayam ni re ngu de du mat wa. Tsaw ai madang kaw n chye hkawm ai kahpu ni gaw, gindawm ai myit n rawng ai ni gaw, kanau a mayam i tai mat wa rai, tai mat wa ai. Dai majaw, ntsa de lung ai ngu gaw, tinang ram na n rai, Karai Kasang kaw gade manoi ai ngu, gade ram dingman ai ndai kaw re, ngai grai chye majaw, ngai n-gun grai ja ai majaw, kahpu ni grau ja na nga lai i? Ngai ndai hku malu maw lanyet ai majaw hte n ngut ai, Karai Kasang hte rau Karai Kasang a ga madat ai, magam myit rawng ai majaw re hpe chye lu ai. Shaloi Yawsep gaw, myit hkum ru mi, Yawsep gara hku tsun a ta nga, sa dingnyawm ma jang, myit hkum ru mi, myit hkum ru mi. Ngai gaw Karai Kasang a malai rai a ni? Yaw. Karai Kasang hpe she naw baw re wa ya, nanhte nye hpu ni wa, ngai hpu ni wa, hpa rai ngai e naw wa i? N nga i? Dai gaw mi kaw na shawng nnan e yup mang sara nga shi mying kaba n rai i? Dai hpe e madun ai ga re. Dai jang nanhte hpe ngai, yaw, nanhte ngai hpe n hkru ai hku gaw maw myit dai, ya ndai rai sai. Nanhte ngai hpe n hkru ai hku gaw maw myit dai. Rai timung, dai ni nanhte mu lu nga ai hte maren, masha law law hpe asak jahkrung na a matu, Karai Kasang dai hpe kaja ai hku maw dat nu ai. Yaw. Yawsep hpe kahpu ni gaw n kaja hku maw lanyet dat ai. Rai timung, Karai Kasang hpe manoi manat nna, tengman ai kaw tsap ai Yawsep gaw, ntsa de du mat wa na i, wunji hkyuk pyi du mat, byin mat wa na, hpa baw rai ta nga, Israela mungdan ting lai, Yuda masha ni hku wa wa shaloi e mung, Egutu mung ting hpe mung, masha lanlak hpe e asak jahkrung na matu Karai Kasang ngai hpe jai lang dat ai hte re. Dai majaw nanhte hkum ru myit, hkum ru myit. Nanhte hte nanhte a ma kaji ni yawng hte hpe ngai bau na re, hpa hkum tsang myit, yaw. Shi gaw, nanhte ngai hpe ndai hku shakrip dat ma majaw, ngai ndai hku shakrip na re nga tsun ai i? Matai n dawp ai re. Dai majaw gaw, matai dawp na ahkang Karai Kasang she lu ai, masha n galaw ai. Dai majaw gaw, mai kaja lam hku anhte sa ra ai, tengman ai kaw tsap ra ai, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw yawng hpe hpan da Karai Kasang, yawng hpe madu ai, yawng hpe mu mada Karai Kasang, yawng hpe chye Karai Kasang, yawng hpe jaw ya lu Karai Kasang, anhte kamsham ai re majaw gaw, gara hku mi nga nga, tinang hpe n kaja hku galaw ma timung, lai wa sai ten ladaw hta, dai ni du hkra na ten hta, masha ni tinang hpe n kaja hku, masha ni gaw tinang hpe n kaja hku maw lanyet timung, tinang gaw Karai Kasang hpe manoi manat dik dik, mai kaja hku yawng hpe e ginlawm ai hku magam myit kaba rawng nna sa wa yang, awng padang lam gaw Yehowa Karai Kasang jaw ai re. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang gaw matsan mayan re ni hpe ga nhpu kaw na sharawt la nna, du magam kasha ni hte rau dung let, magam tingnyang dagraw lu ai ahkaw ahkang jaw wu ai ngu na, Hana na i akyu hpyi nsen shakawn ai nsen hte maren rai na re. Dai majaw, dai ni gaw Yawsep hpe shi a kahpu ni gaw n jaw n ang ai hku rai nna e, nanhte n hkru ai hku rai nna, maw myit dai re da. Rai timung, Karai Kasang gaw dai hpe gara hku di da aw, Karai Kasang dai hpe kaja ai hku shabyin dat nu ai, kaja ai hku maw dat nu ai, kaja lam shabyin ai gaw Karai Kasang re majaw, 2024 ning shaning tup hta e, mai kaja lam shabyin ya ai tsaw htum ai Karai Kasang kaw, Yawsep manoi manat let, Karai Kasang hpe manoi manat let, asak hkrung ai zawn, anhte mung asak hkrung let, chyeju hkrun lam kaw hkawm sa wa ga, mungga madat hkam la ni yawng ntsa hta chyeju hpring tsup nga mu ga law.